klasken meus an adre, pezem oa bevet an tamm, hag ur zel a jomedin, pedon c'hwer, 6, eiz bloaz, e me chouch bras, deus bet an dud vras, me a renkemont ar skol oa ket farsus a tao, striz, veze ket c'hoarzet, kalz, a kontrol vuez famil, edom diop war ar mias, fant e yoa, muniz yoa ket kalz, me c'hoarzin veze grem meus tra, setu evelen me daouve disevel kren. Andraze a oa en va fen, hag en dra ben a galien e gomprenen ket re pe don bugel, e oa penaos e veze renket an dut. Da la rede, lod o doa gwirioù, lodal no doa ket, a lod o doa droad bale war a real. A me bugel ne gomprenen ket re ar mon endro. Pe don naoublas e oa erruet per chapalin en tiker, nevez dilennet, a neuze an unan deus an traoù kentañ deus great eo emban war a dor an tiker, a re o doa ya rajou skol. Neuze, hag aze o begol eskler, a re o doa, ne ket a re o doa, ezhomm. Ur sa prehistor eo abet en dro d'an dra-se, a me gant va zet bugel, e moa chouchet, matreze vo cheñche pen d'ar vaz. Met tamm ebet. Evel just va zel bugel e oa. Ranket meus kender remont da skol. Skol amañ deuet e introun var yalourd. Neus e kroget e meus da ul ya kentelioù brezhounek gant Odile eus kaou. Da goude meus ret ur stage e Blenbruk. Neus e doneet aze ur zizunfes. E l'er ma oa difennet eom koze al galek, just evit rediar anom da vont e brezhounek. Peogwir e komprenen kazi pep tra, me loc'ha e brezhounek komz e brezhounek oa diez diom. Ur vez distroet deus va stage, evel en mat e oa e gaset va mamm. Hag-i da lavaret din e galek. Une fille, ça fait des études, ça travaille, et ça doit être complètement autonome financièrement. Me war an taol, moi ket komprenere, ma renk fen treiñ e brezhounek e vefe, te gaftit gant da vrezhounek e tu a ben da c'hounez da vuez, e oa andraze ben a fin noar an lavaret din. Bon, da goude e me blije din dan salier et da blavenek d'ur fest-noz. Hag aze en antre e oa priz ar fest-noz hag e oa skrivet e kichen €1 evit diwan. Setu. Ul lur e oa d'ar poent-se ya avel just. Ha me ouien ket petra oa diwan. Neuze da va minounet ma goulennet petra oa diwan. A displeget oa bedin e oa be krouet, nevez krouet, skolioù evit deskiñ brezhounek d'ar vugale. Ha me, ur skol evit deskiñ brezhounek. Neuze moa choujet. Andraze zache din matreze. Hag bloaz goude, me kaftin e bloaz goude pe daoulaz goude, bloaz an ter, meus kaset da lizer da zivan, evit lavaret e plij fet din deskiñ ar vicher. Setu penaos meus kroget e divan e ar blavechou pe var ugen. 1900 pe var ugen. Klevet le bas de fou? Non, pas voilà. Et ma maté, Ah bon? Et Winket, que me mezini? Winket. La canne toast, A toast. ja. Ah, bon, madio. Alors, ar skol gantas o bekrouet e 1900 saitek a triugen skol divan kenta, egwit almeze. A pe o bekrouet gant un nebeud ur stroll a madio, evit ar c'hwi. Pe o bekrouet savet e oa bedie un doar e karta diabarz divan. Hag e karta e oa bet displeget dibabet gant an dud o doa savet ar gevredigez e renket diwan beza apolitik, laïk, a digoust
évident dut. Perak digust, pugur erenke en dut, geledon das eski oyez o sevenadur, memes modoake munis. C'est tu perak et digust divon. Arpal a oise et penkenta. Neus ebe pa meus kroget e divon e meus grea de gole de moa dede lavana oa président d'ar poense hag pa moa pedouen en engave gantan e no a lavare din bon ben yes e divon zeus tu madur e bet red o dit en em ziboull. A neus eme moa choujet bon ben mandarin d'ober tro ar skoliou divon. Neus e pa de c'hoermis e meus gret tro ar skoliou a oa bedigore dija e moa gole de Brest, Guital, e moa gole de Sant-Brieuc, Gwenet, e moa gole die, a gelet e moa eskem a gole penaos a yei an traoù en drou. Hag er mes poen e yo a tut e les naman amañ ur strol a tut o do an emvodet gant ar c'hoant sevel ur skol divanier. Neus e edoun a gaoneho e vi ken labourat ganto. Hag ben a fin e mis mae unan a pevar ugen e bedigoret ar skol. Divizet e oa bet gant ar geren digeri ar skol e mis mae evit bez a sur kod bugale e mis gwen golo. O choujat, ma vez digoret ne me ken e mis gwen golo an dun e gredin ket don. Neus e digoret oa bet e mis mae gant pam a vugale. Ki appellor ma treze gant an traoù non? A zene gartin eus ur poltred da oude là ma vez diskouezet de... Ouais. Voilà, ar regenta. Alors, ahe yo a Pam, et yo a Anaïk, Annie, Mathieu, ouais, et zeus Maïwen, a mankou d'aradin Mathias. Voilà, ar Pam o deus kroget gant ar skol, e mis mai, e ruet mis gwen golo, e yo a ouspendek dija, hag e fin ar blavez, e c'han em gaven gant kazi saitek petriouer bugel. Setu digeri ar skol ne ket bet un dra diez, digeri, lorret kroget an dut da zon da velet, un nebetu da taou, a re oa dedenet, evit diomni e bet un aferal a rene ar skol, peogwir e oare deom rastellat munis. Neus e sevel gwelioù. D'ailleurs, ça, qui appelle l'or da velet? Ah, voilà. Neus e aze on ar skol hag a oa koz a mogerioù, koz an ar ebeuri peogwir Joachim Muniz evit pren a traoù, rastellet an a traoù ti emaus, hag e mosse ren skol gant bezon oa. Ur skipal tu diavant ka yo eie, ya ze er strola de tu diavant ka ga skoazele, neus e a reze o do a livet ar skol. Unan a labouret en trainioù, hag e neus e no a treset un train var mogerioù ar skol. Voilà. A enez a oa d'ar poense vez e gwerzet pek sunioù, hag e pa ya e da labourat e ya e taou gant un dournat pek sunioù gantan an e godel. Pequenio eo autocollant. Des autocollants. La gerio diez. Ah, ya, la varidine, ouais. De gafkedin, an este, ne ket fal. La varide, hein? La varide, ma ne gomprener ket, hein? Ya. Kavet o pis. Hag enez oa e anno Piero neuze. A pa gavetud en train hag no doa ket paillet do ticket. Inti a la varideo. Bon, ma vez prene ganeoc'h ur peksun diwan e loskant ar anor davon. Hag oezan ket pet en deus begoarzet e mosse. Alors, deus an tual, on a kroget d'ober davant da Rastellan Muniz, da glas treuz vant kadennoù de virement. Evigel, hag kroget o noie da zevel gwelioù. Neus e festounoz, hag al, hag a e chanj pagen. Hop! Neus e penkenta, petra zo bet diez an tamm evidome, pa meus kroget va unan er skol, moa den ebet, skoaz e leureus evet. Setu dun va unan pandeiz gant a vugale. Penkenta yo a ket da gantin, yo a den ebet evit ober menaj, yo a den ebet evit ober an diwa leureus. Setu loskar an ar anor da ejina. Voilà, setu va unan e don gant a vugale hag eskem a raem kalz ni etre skolerien hag ie gant skolerien deus ar vro.
A ze tro moa bet da eskem gant Aline, hag a oa skol-heureuse d'ar poent-se, me i skol-heureuse skol prevez. Eskem a rae hag me oa bet betek e glas. Hag an derveze, Aline oa bet sabatet, peogwir noa kredet donnet d'ar rempred gant ur skol divan. A me der vazu, moa kollet ur famil, peogwir e donnet en ur skol prevez. Setu, an dud a oa kizidik d'ar poent-se me meustra. Alors petra oa diez c'hoaz evit ome d'ar poent-se ne yo a an nebeud al leorioù, evit ar vugale, setu e oare deom trei mariat. Pa droem leorioù e oare biskriva, pega war pa ber pegus, a pega da goude war al leorioù. Setu aze an eus tremenet me meus tremenet eurioù Robert Draze, sevel c'hoarioù me mez mod. Ar skol-vamm neus padet daou-vloaz, tri-vloaz à peu près, a rok ma vefe bet digoret ar c'hentaderez. Pe o bet digoret ar c'hentaderez e bet d'un aferal, peogwir aze e renkem kaout leorioù e brezhounek, evit deskilenn. Aze vet desket matematik, geografiez, skianchou e brezhounek. Setu ret e oa deom ie kaout a c'heriaouek, le vocabulaire. Setu beret deom ober labour et tia barz divan. Petra oa zo bet diez c'hoaz din a vechou eo sellou an dud. Pez a gleven gant an dud. Divizet an oa peditud, ingal da zon da velet er skol, evit lakaat an eho da gompren pez a raim, hag ie diskouez deho ben a fin, oa ket dangerus vid ar vugale, hag e helle a vugale deski. Ur vez oa bet deus neuze depute ar vro, betek ar skol, hag digemeren nean, hag ur vez laket an tret e barz da lavaret. Ah, a bra oa skol-heureuse ouzhpenn, hag da laredin. A peus ket kavet labour e hal? A me jouge ma gas ne ket gounezet, gant emañ. A kredap, an dud pa po doa sonjou e mosse, e kaf din me o doa aoun. Aoun vefe bet desket nemet brezhounek d'ar vugale, ha d'ar marese oaie an FLB, a vechou ya Fulster, dime oa bet lavaret ar vugale-se a lakeioù bombezennoù, pa vin kosort. Ah ouais, vechou oa an endro a oa un tammig e spesial. Komz a ren brezhounek an dud, me mont e brezhounek gant ar vugale a oa diez dezo. A gwelet veze a rumat-se an doa kollet an dravenna, quoi. Inti a oa bet savet e brezhounek, me savet o doa o bugale galek.